C'est un son qui peut prendre, C'est un petit tic tic qui tic. prend le ventre et qui remonte vers le cœur, quoi. Le bruit. C'est un bruit qui fait plaisir. Ton, cling, ton, cling. Alors moi, je m'en souviendrai toute ma vie. C'est un son qui a bercé mon enfance et mon adolescence. C'est en fait quand on nous appelait, quand on faisait les scouts. Donc on avait une sorte d'instrument à cornes, comme les Vikings un peu, et on soufflait dedans et ça faisait un bruit qui rappelle un peu aux origines. Enfin, c'est un bruit qui fait devenir nature quelque part. Bah, ça a été de mes peut-être 9-10 ans à mes 16-17 ans, quoi. Oui, voilà, on était en temps calme en général quand avant de sonner le corps, donc on était tous un peu à des endroits dans la forêt ou entre nous, on faisait des jeux, tout ça, et le corps venait tous nous rassembler. En fait, le bruit de corps voulait dire bon bah on fait une réunion tous ensemble, quoi. Et on se mettait en ronde après et on discutait du point de la journée, de ce qu'on allait faire, de tout ça. C'est le son de la réunion quelque part. Et c'est vrai que je préfère 10 000 fois être ensemble plutôt qu'être toute seule. Voilà. Je dirais que la solitude, c'est vraiment quelque chose avec lequel j'ai vraiment du mal à vivre, quoi. Enfin, j'ai jamais aimé ça. De toute façon, même enfant, enfin, c'est quelque chose que j'aimais pas. Quand je suis toute seule, la première réaction que j'ai, c'est de paniquer, de prendre mon téléphone, d'appeler les gens autour de moi, d'aller au bar à côté pour aller boire des coups avec les collègues, d'aller au boulot, de faire des trucs. Mais toute seule, j'ai du mal. Et ce corps, quelque part, c'est un peu un symbole. Bon, ben voilà, maintenant on arrête d'être toute seule et on pourrait être ensemble. Et ça, c'est quelque chose qui me manque un peu, cette sonnerie de corps un peu qui permet de nous réunir tous ensemble. C'est quelque chose qu'aujourd'hui je n'ai plus et que j'aimerais réavoir dans la vie. Enfin, un moment où on sonne le corps et puis hop, on se retrouve tous ensemble, quoi. Bah, parce que je me sens plus exister avec et à travers les autres que toute seule avec moi-même, tout simplement.